Feasgar math dhuibh uile. Expo North Digital is Highlands and Islands Enterprise mechanism for specialist digital support from the creative economy across the Highlands and Islands. This workshop is delivered through the Northern Innovation Hub, designed to build on and accelerate business innovation. It is funded through the Inverness and Highland City Region Deal, a joint initiative supported by £350 million of investment from the UK and Scottish governments, Highland Council, HIE and UHI. Fàilte do Choinneach MacFhraing, neach-ceama Sabhal Mòr Ostaig, dealasaiche spòrs air a' bhlàr-a-muigh is presenter air BBC Alba. Taing airson bruidhinn rinn. Nis, cò às a tha thu, a Choinneach? Càit an do dh'ionnsaich thu a' Ghàidhlig, is a bheil Gàidhlig agad bho thùs? Is carson a tha e cudromach dhut? Aye, tapadh leat, Matty, tha mi a bhith seo. Well, bha ceithir ceistean agad an sin. So, caran cus agad an-diugh. Tòisichidh mi leis a' chiad cheist. 'S ann à Loch Aillse a tha mise, air taobh siar na h-Alba, sin mun sgìre Phluic, faisg air an Eilean Sgitheanach, agus thogadh mi an sin, bha mi an sin fad mo bheatha. Ged nach ann às a sin fhèin a tha mo phàrantan, ghluais iadsan ann, 's e ministear a th' ann am m' athair agus chaidh esan a ghluasad nuair a bha e gu math òg anns na ficheadan sin, agus tha e fhathast ann, tha e fhathast an sin, faisg air a' Chaol. Agus bha, a thaobh na Gàidhlig, bha, tha mi an-còmhnaidh, chan eil mi buileach cinnteach uair sam bith dè chanas mi ris a' cheist sin, a bheil Gàidhlig agad bho thùs. Bha Gàidhlig agam, beag no mòr de Ghàidhlig agam ri mo chiad chuimhne, ach chan eil Gàidhlig bho thùs idir aig mo phàrantan. Rinn mo mhàthair, well, 's ann à Glaschu a tha mo mhàthair, le ceanglaichean gu taobh siar Rois, sgìre Gheàrrloch, agus 's ann à Geàrrloch fhèin a tha m' athair. Agus tha Gàidhlig san teaghlach, ach chan eil a' Ghàidhlig acasan. Ged a rinn mo mhàthair ionnsachadh dar a bha, well, dè bhithinn-sa, mun mo cheithir, dar a bha mise san sgoil-àraich. Rinn ise a' chiad bhliadhna a bh' ann den a' chùrsa inntrigidh aig Sabhal Mòr Ostaig, sin mun air ais dar a bha sin uile gu ruith air a' fòn, so bhiodh ise air an landline aig a h-aon. Agus a-nis, mar a thachras, bidh mise a' teagasg air na cùrsaichean sin. So mun 25 bliadhna às dèidh sin, bidh mise ag oideachadh air. Tha cuimhne aice-se air na rudan a bhios mise a' teagasg a-nis, ach thog mise Gàidhlig an toiseach. 'S e sgìre a th' ann an Loch Aillse, chan eil e cho Gàidhealach, well, chan eil uiread de Ghàidhlig ann an Loch Aillse 's a tha ann an ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich, no anns na h-Eileanan a-muigh. Ach tha Gàidhlig ann, agus bha tè childminder a bhiodh a' coimhead às ar dèidh, agus 's e ban-Leòdhasach a th' innte-se. Agus, well, bhiodh i a' coimhead às dèidh mun an dàrna leth den chloinn a bhiodh a' dol dhan sgoil a' Phluic, ach bhiodh i a' bruidhinn na Gàidhlig san taigh, so bha sin ann dar a bha mi 's dòcha bliadhna a dh'aois, agus an uair sin bun-sgoil agus, well, sgoil-àraich, bun-sgoil, agus fad na slighe sin, well, bha mo mhàthair gu sònraichte gu math brosnachail a thaobh na Gàidhlig agus a thaobh a bhith an sàs ann an ceòl. Agus bha mi caran, bha mi fortanach leis na tidsearan a bh' agam san sgoil gu sònraichte, agus, ach riamh cha robh cus de Ghàidhlig mun aig an taigh. Beagan Gàidhlig aig mo, well, tha Gàidhlig aig mo bhràthair is mo phiuthar, tha iadsan nas òige na mise, ach 's ann, tha cuimhne agam, 's dòcha, tionndadh san dòigh-smaoineachaidh a bh' agamsa mu dheidhinn na Gàidhlig, agus sin, dar a bha mi 's dòcha air a' chòigeamh no ceathramh bliadhna den àrd-sgoil, bha mi air a bhith an sàs ann an ceòl traidiseanta tron fhèis agus gach uile, ach Sgoil Chiùil na Gàidhealtachd anns a' Phloc, bha mi an sin, agus bha dithis no triùir de charaidean agam anns an sgoil a bha feadhainn air an robh mi eòlach co-dhiù, ach aig an robh Gàidhlig anabarrach, Gàidhlig aig an taigh, feadhainn à Uibhist agus às an Eilean Sgitheanach. Agus, dìreach cuimhne agam aig an àm sin, bha sinn, bhiomaid a' bruidhinn na Gàidhlig air sgàth 's gun robh e a' còrdadh rinn, agus tha cuimhne agam dìreach a bhith a' tionndadh nam smuaintean a dh'ionnsaigh àite far an robh mi ag ràdh, well, tha seo rud caran cool a th' ann an seo, air adhbhar air choreigin, agus tha mi a' smaoineachadh gum bi sin cudromach, gu sònraichte leis an òigridh, ma tha sinn a' feuchainn ri am brosnachadh Gàidhlig a bhruidhinn, tha thu a' feuchainn toirt orra smaoineachadh gu bheil e cool co-dhiù, rud a tha sin a' coileanadh, ach bha mi tron a sin, Agus an uair sin, às dèidh na sgoile, tha mi air a bhith an sàs anns a' Ghàidhlig agus ann an ceòl traidiseanta agus rudan eile bhon uair sin. So tha mi nam inbheach, 's e an fhìrinn gum bruidhinn mi a cheart uiread de Ghàidhlig 's a bhios den Bheurla. Is uaireannan, mar an t-seachdain sa tha mi ag obair, mar fad na seachdain, 's gann gum bi mi Beurla a bhruidhinn an t-seachdain sa, dìreach leis na diofar rudan a bhios mi an sàs. So 's e urram a th' ann an sin, mar tha mi gu math fortanach san t-seagh sin. Yeah. Smashing. Is ciamar a robh Sabhal Mòr Ostaig, is dè an roghainn a bh' ann sin? Bha mi dìreach ann aig Sabhal Mòr Ostaig an-dè, so bha deagh spàrs againn. Seadh. Dè bha dol, an e rud dha na h-oileanaich, dha oileanaich a bh' ann? Aye, bha coinneamh ann airson oileanaich diofar oilthigh leis a' Ghàidhlig, is uabhasach math, is feuchainn a' cur air dòigh comann nàiseanta son oileanaich. Seadh, seadh. Ach, chuala mi beagan mu dheidhinn sin. Tha sin glè mhath. Well, cha do rinn mise ach aon bhliadhna aig an t-Sabhal Mhòr nam oileanach. Rinn mi ceum, an ceum a th' agam, rinn mi sin le Colaiste a' Chaisteil, tro UHI, ach anns a' cholaiste bheag bhìodach a th' aca ann an Uibhist. Agus 's ann an ceòl a bha siud. Cuid dheth bha mi ga dhèanamh ceart, is mi a' fuireach ann an Glaschu, cuid dheth bha mi ann an Uibhist. Ach bha mi riamh, bhon a bha mi nam dheugaire, air a bhith aig an t-Sabhal Mhòr, bhiodh rudan a' dol is bhiodh tu a' falbh ann agus ann an saoghal na Gàidhlig, 's e àite, well, 's e àite anabarrach cudromach agus sònraichte anns an t-Sabhal Mhòr. Is rinn mise, 's e a' cheum, 's ann, bha mi air a bhith, mar a thuirt mi, dèanamh ceòl traidiseanta agus tha Gàidhlig a' tighinn a-steach sin, bhithinn a' seinn agus anns a' Ghàidhlig. Ach bha mi a' faireachdainn mar a bhios tòrr dhaoine òga, no tòrr dhaoine aig a bheil a' Ghàidhlig, nach robh na sgilean, 's dòcha na sgilean sgrìobhaidh no farsaingeachd de bhriathrachas agus de chomas labhairt no comas sgrìobhaidh agam. No 's dòcha gun robh sin ann ach gur e misneachd a bha a dhìth. Bhon tha fios againn mar a tha, mar chan eil e cothromach a thaobh foghlam. Is tha sinn air a bhith, bha sinn 100 bliadhna 's an còrr gun foghlam anns a' Ghàidhlig agus tha sin a' toirt buaidh air rudan can anns a' Bheurla, bhios tu dìreach, chan eil, nach smaoinich thu, mar gu bheil thu misneachail ann a bhith litreachadh nad inbheach, mar 's e literacy, tha sinn, anns a' Bheurla, 's e rud uabhasach neònach a th' ann, ann an Alba an-diugh, gum bi cuideigin a thogadh an seo gun comas sgrìobhaidh anns a' Bheurla. Tha sin ann, mar tha tòrr dhaoine aig a bheil a' Ghàidhlig fhathast, chan eil comas leughaidh aca. Bha mi a' bruidhinn ri cuideigin an aon aois riumsa no a chèile, agus tha Gàidhlig àlainn aice-se, ach chan urrainn dhi Gàidhlig a leughadh, bhon cha d' fhuair i sin aig an sgoil. So bha sin an t-adhbhar gun deach mi dhan t-Sabhal Mhòr, agus bha bliadhna shònraichte agam an sin le fo stiùir Tim Armstrong, Iain Urchardan, agus oidean eile, agus dìreach ag ionnsachadh mun a' Ghàidhlig, agus ach 's e bhith ann, 's e bhith ann an àrainneachd mar sin, far a bheil thu air do chuairteachadh a h-uile latha leis a' chànan. Sin a tha, sin 's dòcha rud a bharrachd air mar na clasaichean 's gach uile, 's math ged a tha iad. 'S e bhith anns an àite, bhon tha sin cho doirbh a lorg san t-saoghal mhòr an-diugh. Is bhon uair sin, rinn mi, tha obair no dhà air a bhith agam aig an t-Sabhal Mhòr, ach a-nis, am prìomh cheangal a th' agam ris an àite, 's e tro bhith teagasg air dà chùrsa, cùrsa inntrigidh agus an cùrsa adhartais, mar na cùrsaichean dha feadhainn a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig. Agus, aye, tha sin a' còrdadh rium glan. Ach tha e inntinneach, san latha an-diugh, gu sònraichte leis an eadar-lìon, na diofar dhaoine bho air feadh an t-saoghail agus às gach, tha tighinn às gach seòrsa de bheatha, ach le ùidh sa Ghàidhlig, agus dìreach a bhith coinneachadh riuthasan 's cur eòlas orrasan, 's e sin urram eile. Aye. Tha sin math, uabhasach math cluinntinn mu dheidhinn sin. A-nis, a bheil, leis an spòrs air an fhlàr a-muigh, an robh thu an sàs air rudan mar sin bhon a bha thu beag, no an robh sin rud nas ùire? Aye, so, a thaobh spòrs a-muigh, 's e iùbhlaiche, well, an-diugh, Tha diofar obraichean agam, ach an rud a bhios a' tarraing a' chuid as motha den ùine agam, 's e 's gum bi mi nam iùiliche le spòrs Gàidhlig, agus bidh mi, well, gu sònraichte bidh sinn ag obair leis an òigridh, a' toirt dhaoine a-mach a threap air bòrd-seasaimh, a-muigh sna beanntan, campadh agus rudan mar sin. Agus bha, well, thogadh mise ann an àite ann am Baile Chàrr, Clachan Beag, a tha anns a' Choill Mhòran, a' Choill Mhòran a th' ann, chan eil cus a dhol às, tha thu caran a-muigh co-dhiù. Agus bhruidhinn mi, bhon a bha mi glè, glè òg, bhithinn a-muigh air a' chladach, agus dìreach mun a' sgramlachadh agus a' riagail na creagan, agus chan eil, ach bidh mi an-còmhnaidh a' smaoineachadh gun bhiodh m' athair, cuimhne agam, nuair a bha mise òg, òg, uaireannan, mun madainn Disathairne bhithinn a' dùsgadh agus ag èirigh, is bhiodh m' athair kind of suidhe anns a' chidsin 's dòcha agus mun sùilean mòra beothail. Agus bha esan air èirigh aig 3 uairean sa mhadainn agus falbh gu na Cuiltheann anns an Eilean Sgitheanach. Rudeigin mòr a dhèanamh, agus an uair sin bhith air ais san àm-bracaist, son dìlleag a' ghrian. So, bha an Cuiltheann gu sònraichte, na beanntan anns an Eilean Sgitheanach. Bha mi air mo bheò-ghlacadh, fiù 's mus robh mi ann còmhla riutha, bha caran mar, 's e seòrsa uireasgail a bh' ann. Àite annasach a bha seo. Chì sinn, well, taigh an teaghlaich, chì sinn an Cuiltheann gu math soilleir air fàire agus gu math air a dhol ann. Is an uair sin, cuimhne agam, 's e rud mòr a bh' ann nuair a bha mi 's dòcha 10 bliadhna a dh'aois, bhith a' falbh gu na beanntan sin agus bhon uair sin, aye, gu sònraichte le beanntan an Eilein Sgitheanaich, tha mi dìreach air bhith air mo bheò-ghlacadh agus bhon a bha mi nam dheugaire fiù 's, dìreach dol ann leam fhèin, toiseach a' coiseachd agus tha thu a' gabhail do shocair, 's e àite gàbhaidh a th' ann, 's e àite mar a th' ann anns a bheil cunnart agus feumaidh tu bhith faiceallach, ach dìreach a' togail misneachd thar nam bliadhnaichean agus a' gluasad air adhart gu streap agus ruith sna beanntan, sin an dà rud gu sònraichte as caomh leam nam ùine fhèin, 's e bhith ri ruith caran teicnigeach sna beanntan, you know, seòrsa mar, chan e alpine running, 's dòcha gun canadh tu mountain running anns a' Bheurla, agus streap traidiseanta. Bha sin fhathast a' dol, ach a-nis, 's e cothrom air leth a th' ann, agus tlachd, well, 's e cothrom air leth a th' ann dhòmhsa a bhith ag obair ann an roinn far a bheil ùidhean nàdarra agam, ach cuideachd 's e tlachd a th' ann a bhith toirt chothroman don òigridh gu sònraichte, mun eòlas a chur air na h-àiteachan seo. 'S e bhith, dhòmhsa, 's ann a bhith a-muigh, chan eil mise, agus tha mi seo a dh'ionnsachadh mu mo dheidhinn fhèin, chan ann an-còmhnaidh mu dheidhinn a' ghnìomh fhèin a tha e. Chan eil mi cho, well, tha ùidh agam ann an ruith leis fhèin, ach dìreach ruith air an t-sràid, chan eil sin a' còrdadh rium idir, 's ann mu dheidhinn an àite sa bheil thu a tha e. So a bhith a' toirt chothrom don òigridh a bhith a' cur eòlas air na h-àiteachan, gu sònraichte anns na sgìrean aca fhèin, can a bhith a' toirt muinntir Phort Rìgh sìos gu na Cuiltheann, tha sin, 's e rud prìseil a tha sin, còrdadh rium glan. Well, tha cuimhne agam fhèin a' gabhail pàirt còmhla ri Spòrs na Gàidhlig, rinn mi duais Ian Muir. Sgoinneil. Nuair a bha mi nam bhòige, so, tha caraidean agam bhon duais Ian Muir, tha e uabhasach math. Dè seòrsa rudan a bhios tu a' dèanamh le Spòrs na Gàidhlig, càit a bheil thu a' dol, is dìreach, dè na seòrsa aoisean cuideachd de na clann a bhios a' gabhail pàirt? Well, spòrs Gàidhlig, 's e iomairt sòisealta a th' ann, mar social enterprise, a theireadh tu. A tha ann a dh'aon ghnothach agus cothroman a thabhann, well, sin an tagline. Sin cothroman a thabhann air an òigridh, air a' bhlàr a-muigh. Rudan a tha spòrsail is togarrach. Agus a chuireas dùil romhpa. Ach mus robh spòrs ann, 's e glè bheag a' chothrom a bh' aig daoine. Chan e 's nach robh rud no dhà a' dol anns an Eilean Sgitheanach agus mar gu h-eachdraidheil an Earra-Ghàidheal, ach cha robh cus chothrom mar, can, am biodh turas sgoile ann, no sgoil, no buidheann òigridh ag iarraidh rudeigin leithid streap fheuchainn, mar cha robh an cothrom sin ann. So bidh sinne le farsaingeachd air rudan as urrainn dhuinn a bhith a' tabhann, a' toirt feadhainn a-mach a dhèanamh rudan mar sin. Agus leis an fheallsanachd a th' air cùl an rud, 's e 's gu bheil, uaireannan mar ann an Alba an-diugh, tòrr dhaoine a tha ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, chan eil taobh a-muigh na sgoile, 's dòcha cuideachd mar can anns na bailtean mòra, ach fiù 's mar, a-muigh air an dùthaich cuideachd, chan eil a' Ghàidhlig aca taobh a-muigh na sgoile, cha chluinnear a' Ghàidhlig. Agus tha cunnart ann a-nis an sin gu bheil an cànan ga stèidheachadh ann an inntinn dhaoine mar rud a tha, 's e rud sgoile a th' ann, 's e rud acadaimigeach, rud 's dòcha beagan tioram a th' ann. So, tha sinne a' feuchainn a-rithist ri dìreach mar sealladh eile a thoirt dhaibh air a' chànan, agus rudan, can, an cànan a cheangal ri rudan a tha spòrsail, agus cuideachd mar, dha cuid, chan eil sgoil, chan eil foghlam foirmeil mar sin a' freagairt do a h-uile duine, agus tha, o, tha e dìreach cho math uaireannan a chì thu, an rud air am bi sinn a' bruidhinn gu math tric am measg sgioba, 's e mar, dar a nochd thu aig sgoil agus tha daoine ag ràdh, o, thoir an aire, thoir an aire dha, you know, Archie Baker, 's e, mar tha caran droch bhodhaig aige, no droch dhol-a-mach aige. Ach nuair a bheir thu a-mach à na beanntan e, tha e dìreach mar an tòrr, tha e cho gasta is mar ùidh aige sa h-uile càil, agus sin dìreach a bhith an àite a tha freagairt air nas fheàrr, agus tha, aye, a-rithist, le saoghal na Gàidhlig, far a bheil goireasan cho teann. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e, 's dòcha, fiù 's nas cudromaiche buileach, gum bi mar diofar shlighean ann aig daoine dhan chànan. Fiù 's ann an Alba, is mi gum bi cur seachad tòrr ùine anns na beanntan, leis sin, is bidh sinn ga fhaicinn tric, streap, you know, dàna a th' ann, so, ciamar a thachair sin? Ciamar a thachair sin? 'S e deagh cheist a th' ann an sin, bidh mi faighneachd gu math tric agus, well, 's e eisimpleir a th' ann de cho cudromach 's a tha e a bhith eòlach air na daoine cheart. Bha, well, thachair e le, tha dlùth-charaid dhomh, Hamish MacLeòid. Nise, dàna, 's e m' aghaidh fhèin a th' air a' phrògram. Agus bidh mise a' falbh a dh'àiteachan agus uaireannan bidh caraidean còmhla rium. Ach 's e iomairt dithis a th' ann. Mar tha, 's e rud a th' ann a chruthaich an dithis againn, mi fhèin agus Hamish, agus 's e fear camara, 's e stiùiriche, agus, well, neach-ciùil agus iomadh rud eile a th' ann an Hamish. Air an robh mi eòlach bhon a bha sinn co-dhiù 9 bliadhna a dh'aois, agus tro, agus seòrsa càirdeas a tha air a bhith, mar thòisich e, chuir sinn eòlas air a chèile an toiseach ann an leasanan snàmh, is mar sin bha mi, mar aig clasaichean pìobaireachd agus mar sin fèisean, mar sin cèilidh trail còmhla. Agus bha sinn gun ar caraidean nar n-inbhich cuideachd mar air an saoghal a' chiùil, ach an uair sin nuair a ràinig an dithis againn mar gràdh agus ùidh mhòr ann an streap agus bhith a-muigh sna beanntan. Agus bha, 's e an, like, Hamish bha am beachd, bha e ag ràdh, bu chòir, rinn sinn FilmG, sin a bh' ann, mar seòrsa eacarsaich, mar cothrom feuchainn, bha sinn ag amas air proof of concept, mar a chanadh tu, mar rud mu dheidhinn streap anns a' Ghàidhlig. Bhon, tha sinn, an dithis againn cho measail air meadhanan a bhlàran a-muigh gu sònraichte, mar filmichean streap agus filmichean, dìreach mu dheidhinn rudan caran, well, dàna no rudan caran cugallach air a bhlàr a-muigh. Rinn sinn FilmG, FilmG a tha, nam bheachd fhèin, a' dèanamh an t-uabhas son na Gàidhlig gach bliadhna, is bhuannaich, well, bhuannaich Hamish e, b' e stiùiriche na bliadhna a bh' ann, so cha do bhuannaich mise rud, ach bhuannaich e sin. Is an uair sin bha ceangal aigesan ri company Solas Productions, a tha ann an, sin Tony Kearney agus Jim Webster ann an Glaschu. Agus bha iadsan a' toirt air Hamish, well, so, a bheil beachd sam bith agad, well, bha iad eòlach agus bha earbsa aca ann, beachd sam bith agad airson prògram a chuireadh sinn gu BBC Alba, agus bha e ag ràdh, well, tha pilot agam an seo, agus chuir sinn a-steach e airson Scottish Ris, agus fhuair sinn, cha robh mise air presenting mar sin a dhèanamh roimhe, ach bha mi caran, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi thar nam bliadhnaichean, bha mi air sgilean a thogail a thaobh dìreach mar a tha thu a' bruidhinn, you know, poblach agus fiù 's mar rudan, agus 's dòcha gum bruidhinn mi am beagan mar sgilean agus mar a tha sgilean cho feumail, ach tha mi a' smaoineachadh gur e mar a bhith, can, air an taigh aig cèilidhean nuair a bha mi na b' òige agus a bhith dìreach cofhurtail air àrd-ùrlar tro cheòl a' bruidhinn ri daoine. Agus bha sin caran, bha mi ga fhaighinn gu math feumail, cha robh mi ag ionnsachadh bhon Johnny air an obair sin, ach tha sinn air trì sreathan a dhèanamh de dhàna, agus anns a' phrògram bidh sinn a' falbh, bidh mise a' falbh, mas fhìor leam fhèin, no le aon charaid eile, gu diofar sgìrean ann an Alba agus falbh air threap, no dìreach a' dèanamh diofar rudan mar ruith agus dìreach falbh air bòrd-seasaimh. So can, bha sinn ann an na h-àiteachan as iogantaiche san robh sinn, chaidh sinn gu Miùghalaigh anns an dàrna sreath. Is bha sin dìreach am measg na tursan a b' fheàrr air an robh mi nam bheatha. Agus tha sgioba ag obair cho math bhon, tha de na rudan nach fhaic thu air an sgrìn, tha iad a' cur ris an rud. Agus an sgioba a th' againn, bha sinn cho fortanach, tha fear Kirk Watson, bhios a' dèanamh drone agus dàrna camara agus Rich Parker air sàbhailteachd, agus tha dìreach, tha e a' dol gasta, tha sinn uile a' faighinn air adhart cho math, sinn nar caraidean, ach tha iad sgileil agus tha iad a' tuigsinn a' phròiseict agus a bhith am measg nan daoine ceart, tha sin dìreach a' dèanamh diofar cho mòr agus tha e gad fhàgail sona às an obair agus tha siud a-rithist, tha sin car na biathadh, an rud a tha thu a' cruthachadh agus tha e dìreach, yeah, ga thoirt gu ìre nas àirde. Aye, so tha, 's e spòrs gun chiall a th' ann. Agus chan eil mi buileach a' creidsinn aig amannan nuair a tha sinn a-muigh, man, ciamar a tha sinn a' faighinn air pàigheadh airson seo. Aye, glè, aye, glè mhath. Well, bha mi dol a dh'fhaighneachd am bheil thu a' call a-mach beagan air an spòrs nuair a dh'fheumas tu toirt an aghaidh a-mach clàraidh, ach, well, chan eil mi cinnteach gur e sin ceart idir. 'S e rud eadar-dhealaichte a th' ann gun teagamh, agus feumas tu bhith rèidh nach eil saorsa agad. Mar a bhiodh, can, nuair a rachadh tu a Mhiùghalaigh son seachdain, dìreach leat fhèin no le caraidean, is tu ag amas air streap, dhèanadh tu, well, fada a bharrachd. Bhon tha co-dhiù, nì sam bith an-diugh le camara agus filmeadh ann, man, tha e a' dùblachadh na h-ùine a tha a' tarraing le streap. 'S e gnothach, tha tòrr faff, tòrr diogach a' dol ann an streap. Agus a-rithist, man, tha sin ann co-dhiù, 's nuair a tha ròpannan agus cuideigin eile a' filmeadh an ròpa, agus tha iad a' streap ri do thaobh, tha dìreach, man, rud a bheireadh 's dòcha uair a thìde, no uair a thìde gu leth, dh'fhaodadh e, uaireannan mar ann am Miùghalaigh, slighe a rinn sinn, 's dòcha gum bitheamaid, mi fhìn 's mo charaid, dà uair a thìde ga dhèanamh, is bha sinn seachd. Agus, well, tha mise, trip no dhà, tha mise air, chan eil mise buileach air sin a thuigsinn, gu sònraichte nuair a thòisich sinn air a' film, agus mi ag ràdh, "Oh, well, tha sinn a' dol sìos gu bonn na creige seo." Ach cha bhi sinn ach uair a thìde gu leth. Cha leig mi leas a-rithist biadh no uisge a thoirt leam. An uair sin sia uairean a thìde às dèidh sin, tha sin mar, agus tha e a' bruidhinn mullach na creige, is tha iad ag iarraidh ort bruidhinn. Is tha mi mar, oh, cho pàiteach, tha mi a' toirt uisge, rud mar sin. Ach tha e ag ionnsachadh, agus tha, aig amannan tha e a' faireachdainn gu bheil e nas inntinniche a bhith, man, tha sgeulachd a thaobh mar a chaidh a chlàradh, man, nas fheàrr, mar a tha, man, na systems ròpa agus a bhith a-staigh dh'Seumas a' giùlan, mar Sheumas a' stiùiricheadh leis a' chamara. Uaireannan, chan urrainn dhomh creids, tha e cho fada, tha e cho tough, na rudan a bhios e a' giùlan, dìreach a-muigh anns na beanntan. A bharrachd air a-staigh dh'Seumas e fhèin, man, air a' gheamhradh, man, tuagh dè, agus na crampons agus poca mòr stuth camchaidh, an uair sin tripod agus camara agus na batteries, oh. Yeah, chan eil mi ro thric ag èisteachd ri Sheumas, ach nuair a tha sinn a-muigh. A bheil slighe as fheàrr leibh, dealbh air a' Ghàidhealtachd 's na h-Eileanan? A thaobh streap, no? Streapadh, no coiseachd, no rudan mar sin. Tha mi, och, bidh mo chridhe an-còmhnaidh aig an Eilean Sgitheanach, agus aig a' Chuilithionn, cha chreid mi ach. Aye, I mean, druim a' Chuilithinn anns an Eilean Sgitheanach, dìreach ann an co-theacsa Bhreatainn, co-theacsa na Rìoghachd Aonaichte, chan eil a choltas ann, chan eil àite a tha cho corrach, dìreach leis an seòrsa creig a th' ann, agus an rud a tha sònraichte, nuair a thèid thu a dh'àiteachan eile san t-saoghal, an rud a tha mòr mu na h-Alba, 's e mar a tha na beanntan, can, gu sònraichte san eilean air an taobh siar, fèir ri taobh na mara. So bha mi, ma tha thu ann an Gleann Breatail agus ag amas air an druim, tha thu a' tòiseachadh air an tràigh, agus cluinnidh tu, mar fiù 's nuair a tha thu shuas, mar a' dol suas an ìre mhath cilemeatair, cluinnidh tu na tuinn a' briseadh air an tràigh fodhad. Tha sin sònraichte. Slighe, man, chan, dar a bha sinn, well, bha sinn, aye, dar a bha sinn a' sealltainn, duilich, ann am Miughalaigh a' filmeadh, slighe a rinn sinn Call of the Sea. Agus bha sin dìreach, tha air taobh siar Mhiughalaigh, tha gob rubha seo, stobadh a-mach, is e Sròn an Dùin air an rubha seo. Is tha stobadh a-mach, tha Miughalaigh fhèin suidhe anns a' chuan shiar, is tha e a' faireachdainn gu math iomallach, thèid thu a-mach roimhe sin, agus tha faicinn, man, tha feur, tha coiseachd air an fheur, is tha feur dìreach a' dol sìos, sìos, is mar sin a' stad, agus chì thu cho fada 's a tha, man, 's a tha an cuan fodhad. Tha cuimhne agam mi fhèin 's mo charaid Nicky, chaidh sinn sìos air na ròpannan, a' tòiseachadh cuimhne sin aig a' mhullach 's a' dol sìos. Agus na ròpannan, man, còrr is 100 meatair a dh'fhaid. Agus a' dol sìos an abseil, is chunnaic sinn, man, cho cas 's a bha am balla, agus cho fada 's a bha an cuan, agus bha sin, thuig sinn, 's e fìor dàna thuras a bha romhainn an uair sin, ach so sin, is chan eil fhios agam, nam bithinn a' tarraing rudeigin às an adhar, man, Call of the Sea ann am Miughalaigh, aye. Ach tha e a' faireachdainn car neònach a bhith, man, Miughalaigh, a bheil àite nas Gàidhealaiche ann, agus tha tòrr de na h-ainmean ann. Chan e a h-uile ainm, ach na h-ainmean streap anns a' Bheurla a tha. So, 's caomh leamsa, chan eil, uair sam bith a nì mi slighe ùr, bidh mi a' feuchainn Gàidhlig a thoirt air na h-ainmean ann an streap. Gus bidh beagan Gàidhlig anns a' guidebook, anns a' Sgoinneil. Iongantach, dìreach sgoinneil, tha mi a' smaointinn. Tha mi a' ciallachadh gun robh siubhal beagan airson streap cuideachd gu Morocco, chuala mi. So, ciamar a bha sin, is carson a thagh thu Morocco? Yeah, bha mi ann am Morocco. Well, bha mi, 's ann, aye, bha mi ann am Morocco dà thrip an-uiridh. Bha, ach, chan eil fhios agam, bha mi riamh, bha rudeigin nam inntinn mu Morocco. Tha e ainmeil airson streap, tha streap air leth ann, de dhiofar sheòrsaichean. Agus chaidh mi ann an toiseach o chionn bliadhna leam fhèin. Dìreach saor-làithean a bh' ann, bha mi ann dà sheachdain le càr. Agus mar phàirt dhen sin, chaidh mi sìos gu, well, chaidh mi sìos leam fhèin an toiseach chun an Anti-Atlas an sin. Agus 's e àite a th' ann an sin far a bheil seòrsa stoidhle streap a th' ann, tha e gu math coltach ri, 's e streap traidiseanta a th' ann, is, ach chan eil e a' dol às na crìochan mionaideach aig na seòrsaichean a threap, ach tha e gu math coltach ris an streap nas dàna ann an Alba. So bha mi airson sin fheuchainn, agus bha mi ann leam fhèin, agus rinn mi beagan shlighean dìreach leam fhèin, rud a tha an-còmhnaidh sònraichte. Agus, ach, tha e dìreach a' faireachdainn cho, tha e gu math coimheach dhuinne, ma tha mise a' tighinn bho taobh siar na h-Alba, tha an cultar gu math eadar-dhealaichte ann an diofar dhòighean. Agus dìreach cuid dheth a bhith a' streap leat fhèin anns na beanntan, ach tha, mu bhailtean beaga anns na beanntan, agus a' cluinntinn mar na mosques anns na bailtean beaga seo shuas na beanntan, agus man, tron latha, bidh an adhan, mas e, 's ann mar sin a tha iad ag ràdh, man, na h-ùrnaighean, a' gairm chun na h-ùrnaigh a' tighinn a-mach às bith, ach man, sin a' sgaoileadh anns na corragan, a' sgaoileadh anns na beanntan, 's a' streap, is a' cluinntinn ceòl. Dìreach, 's e ceòl spioradail a th' ann. Agus tha e gu math coltach ann an dòigh, mar tha seòrsa rudeigin a' dùsgadh cuimhne annam de na salmain Gàidhlig, dìreach an seòrsa stoidhle sin. Tha rudeigin caran hypnotic mar sin, ach bha sin dìreach cho èiginteach, agus thill mi, 's e turas gu math goirid a bh' ann an sin, dìreach san Dùbhlachd, son beagan làithean le Hamish, stiùiriche Dàna, agus 's e co-là-breith a bh' ann, so chaidh sinn gun aon sgìre, agus rinn sinn beagan shlighean mòra anns na beanntan an sin. 'S tha e dìreach, tha e cho sònraichte le streap, faodaidh tu a dhol air feadh an t-saoghail agus tha cothroman ann, man, tha beanntan agus creagan anns a h-uile àite. Agus 's e gnìomh a th' ann, tha agad a thoirt, ma tha agad a thoirt aig àiteachan, chan e a-mhàin aghaidh creige, ach far nach rachadh tu mura biodh adhbhar agad. 'S e, man, tha, anns an Anti-Atlas, tha dìreach a' leantainn, man, ok, tha iad ag ràdh gu bheil slighe ainmeil shuas an seo, sa bhaile bheag seo. 'S e dràibheadh uair a thìde suas rathad beag sna beanntan. Chan e àite luchd-turais, cha bhi e ann an, mar ma thèid thu air TripAdvisor no Lonely Planet, chan e na h-àitean sin gu bhith ann. Agus tha thu a' dol dlùth is às ann an seòrsa meòrachdainn a th' ann an streap dhòmhsa, yeah, bhon a tha, feumaidh tu làn aire a chumail air a' ghnothach, agus bidh latha slàn dìreach ann an làrach bheag. Is, aye, 's e gnìomh a tha a' toirt ort a bhith, man, tha e a' faireachdainn gu bheil thu air do bhogadh gu math domhainn ann an àite. Bha sin, is bha e sònraichte tilleadh a Mhorocco le Hamish an sin. Gu math tric a-tà le siubhal mar sin, na stòiridhean, na sgeulachdan as fheàrr, chan ann mu dheidhinn an streap fhèin a tha e, ach 's ann mu dheidhinn na rudan eile annasach a thachras mu thimcheall ort. Tha thu a' feuchainn, 's dòcha, a bhith, ach chan eil fhios agam, dol dhan a' mhargadh agus chan eil Arabais sam bith agamsa, no fiù 's Fraingis, no na cànanan Berber an sin, so bha mise an sin gun comas labhairt an ìre mhath. Bha, dìreach, aye, na seòrsa, na daoine ris an tachair thu gun comas bruidhinn riutha is, aye, 's e sin dìreach a' cruthachadh. Dh'fheuch mi, man, bha mi ann am Marrakesh an sin nuair a bha sinn a' tilleadh, is chaidh mi son clip. Is bha mi ag ràdh, bha mi a' feuchainn, agus bha mi a' smaoineachadh gun robh, gum thuigse, bha beagan Beurla ann, bha mi ag ràdh, dìreach mar a chliathaich, dìreach back inside, dìreach gu luath. Is bha mi an dùil, man, beagan sgilean agus chunnaic mi air falbh, rinn e sin, is bha seo agus bha, man, is mi seòrsa shea butter no rud mar sin, is bha air m' ungadh, air feadh m' aodainn, agus bha mi, man, oh, fhuair mi a h-uile treatment anns an àite, is cha b' urrainn dhomh, man, bha, cho luath 's a tha thu air do chòmhdachadh ann an shea butter, mar, feumaidh tu suidhe agus dìreach leabhar a dhèanamh, is rudan mar sin. So, tha sin, aye, tha sin, an taobh sin eile ann, leis na tursan seo, tha, dìreach, yeah, tha an-còmhnaidh inntinneach na daoine ris an tachair thu, is na rudan a thèid a dhèanamh dhut. Nuair a bha thu an sin, an do choinnich thu ri tòrr shreapadan den sgìre, no is e, an robh highlight agad cuideachd? Well, in Morocco bha, cha do thachair, bha mi leam fhèin agus an uair sin le Hamish, thachair mi, a' chiad trip a bha mi ann, thachair mi ri cuideigin às Alba. Ach an sin, agus tha ceistean ann agam a thaobh sin seo an-còmhnaidh, mar chan eil, tha beagan shreapadairean ann am Morocco, anns an àite, ach man, can Tafraout, sin am baile anns an sgìre far an robh mi. Tha e ainmeil, can, ann am Breatainn airson streap. Thuirt cuideigin 's dòcha gu bheil man còignear anns a' bhaile a nì streap. So chan e, uaireannan, aye, 's e daoine a thig a-steach a bhios ris a' ghnothach. Nis, tha sin eu-coltach ri, bha mi a' surfadh cuideachd. No, ann am bailtean surfaidh. Agus chì thu an uair sin, mar tha daoine a bha thall thairis ach cuideachd tha coimhearsnachd nas motha ann a thaobh surfadh, ach b' fheàrr leam gun robh mi air tachairt ri daoine sin, ach bha mi sa Spàinn, man, can an uair sin bha mi sa Spàinn, bho chionn beagan sheachdainean, bha mi dìreach airson an Fhaoillich, theich mi às an dorchadas ann an Alba, anns a' bhan agam, bha mi sin, agus thachair mi ri duine no dithis an sin, bhon, aye, bha mi dìreach, bha daoine mun cuairt, 's dòcha barrachd na tha ann am Morocco. Tha sin an-còmhnaidh inntinneach cuideachd. 'S tha e gad fhàgail iriosal cuideachd, bha mise a' feuchainn air, man, sport climbing, mar a chanas iad. Rud nach eil ann chun na h-aon ìre idir ann an Alba, agus tha e mu dheidhinn, tha e fada nas sàbhailte, agus man, chan ann mu dheidhinn, man, a bhith air turas mòr a tha e, ach dìreach mu dheidhinn dè cho lùthmhor 's as urrainn dhut a bhith, dè cho làidir 's a tha thu, is bha e, cha robh mi gu math iriosal. An taca ri cuid de na Spàinntich, bha sin, daoine dìreach cho làidir. A-rithist, aye, dìreach cho inntinneach sin fhaicinn. Tha thu ag ionnsachadh an t-uabhas bho an dà chuid a thaobh, well, cur-seachad leithid streap, ach cuideachd, dìreach, bho bhith ann an àiteachan eile. Aye. Well, a-nis, a bheil planaichean eile agad, air ais dhan Spàinn no Morocco no barrachd an 3000 dàna no rudeigin mar sin, dè a-nis? Sin, well, tha, an-còmhnaidh, tha beachdan ann. Chan e fear a th' annamsa a tha ro mhath air planaichean a dhèanamh. Man, yeah, chan eil mi ro mhath, tha mi a' feuchainn fàs nas fheàrr air sin, ach a bhith ag ràdh, man, sia mìosan ro rudeigin, a bhith ag ràdh, okay, tha mi a' dol a ghabhail ùine far m' obair agus tha mi a' dol a ghabhail dhan àite seo. 'S ann mar as trice, bidh mi dìreach ag ràdh, mar 's dòcha cola-deug ro làimh, o, tha ùine agam, o, dè nì mi? Okay, Morocco, seo a-nis. Agus leis a sin, mar tha sin math ann an dòigh, tha thu a' faireachdainn gu math saor, ach caran doirbh daoine a lorg a nì rudan còmhla riut nuair as ann mar sin a tha thu ag obair. Ach planaichean, ma bha mi ag obair dha Spòrs Gàidhlig am-bliadhna, Dàna, tha mi a' smaoineachadh gum faod mi ràdh gu bheil ceathramh sreath ann gu bheil. 'S dòcha gur e scoop a th' ann an sin. Ach tha sinn an dùil ceithir earrannan a dhèanamh a-rithist, agus 's dòcha a bhith ann an dùthchannan eile. 'S dòcha. 'S dòcha gum faod mi sin a ràdh. Ach tha sinn a' coimhead air adhart ri sin, agus air cuairtean. An rud mòr dhòmhsa, tha mi a' smaoineachadh, am-bliadhna, tha mi air cur romham a dhol gu na h-Alps. Àite far nach robh mi riamh. Cha robh mi riamh mar an, 's e seòrsa rud a dh'fheumas a h-uile streapadair dèanamh, co-dhiù, aon uair, a bhith a' dol gu Chamonix anns na h-Alps agus, no, 's dòcha chun na h-Eilbheis, tha àite anns an Eilbheis tha fa-near dhomh. Far a, tha caraid dhomh, bha mi ga dhol, beinn mhòr bhiorach le slighean àlainn. Tha mi a' feuchainn, man, sin nach, a thaobh obair, tha mi dìreach, nì mi na rudan a thig air adhart orm agus, well, bha mi gu math fortanach gu rudan, gu tòrr rudan spòrsail tokarach air a bhith ann. Agus, well, gu math fada bhar as e, chanainn. Ach bha mi an dòchas gum b' urrainn dhut, bhiodh sin fìor math, tha mi cinnteach. Ach cuideachd, ma b' urrainn dhut tòiseachadh an career agad a-rithist, a bheil rud sam bith a dhèanadh tu eadar-dhealaichte, no a bheil comhairle cuideachd a bheireadh tu do dhaoine òga ag iarraidh a dhèanamh obair mar an obair agad fhèin? Well, yeah, 's e deagh cheist a th' ann an sin. Agus bidh mi tric a' smaoineachadh, chan eil fhios agam air a' cheist ach a bhith ag ràdh, man, coimhead air ais orm fhèin nuair a bha mi na b' òige. Agus gu math tric nuair a nì duine spèis ann an àite, ach smaoineachadh, amadan. A' coimhead orra fhèin nuair a bha iad òg, ach chanainn, man, well, tha seòrsa, chan eil fhios agam an gabhainn career nuair a bhios mise a' dèanamh, tha tòrr diofar rudan a' dol agam. Tha sin a' freagairt ormsa, dè seòrsa pearsantachd a th' agam, chan eil mi, aye, 's dòcha gu bheil, chan eil mi ro mhath air m' aire a chumail air aon ghnothach fad ùine mhòr, so tha e ga chumail gu math fresh a bhith kind of teagasg beagan dhan t-Sabhal Mhòr, dèanamh beagan dhan telly, Spòrs Gàidhlig, 's sin uile. Ach tha dà rud a chanainn 's dòcha. Well, a' chiad rud, 's e, ma tha cothrom agad air a' Ghàidhlig ionnsachadh. Ma tha Gàidhlig agad, chan eil mi a' faicinn man sgil no feart an co-theacs na h-Alba co-dhiù a tha gu barrachd feum agus a dh'fhosglas tuilleadh dhòrsan. 'S e rud uabhasach gann ann an sluagh 5 millean 's an còrr, 's e, man, 1%. 'S e dìreach, maths, 's e sgil uabhasach gann ann agus chan eil e ach a' dol gu mì-fhortanach nas gainne. Agus chan eil mi, cha chaomh leam a bhith a' moladh do dhaoine Gàidhlig ionnsachadh a-mhàin air sgàth 's gu bheil e, man, math dhan a' chareer agad. Ach a h-uile rud inntinneach a rinn mi, well, chan e a h-uile rud buileach, ach man, an ìre mhath a h-uile cothrom obrach inntinneach a bh' agam, 's ann air sgàth 's gun robh deagh Ghàidhlig agam a bha e. Is air sgàth cuideachd gun robh mi caran air obair a dhèanamh air a' chànan gus am bithinn misneachail innt, na bu mhisneachail na bha. Bhon, mar fiù 's mar dàna, chan e nàire sam bith orm a bhith ag ràdh, chan e man streapadair, 's e streapadair uabhasach cuimseach agus àbhaisteach, chan eil mi, man, tha tòrr charaidean agam a tha fada nas fheàrr air streap. Ach chan eil duine dhomh mòran eile 's urrainn, man, streap ann an àiteachan can agus bruidhinn sa Ghàidhlig. So tha caran, tha niche againn, mi fhìn is Hamish, man, streapadh sa Ghàidhlig. Agus bhith air an làr a-muigh. Tha daoine eile ann mar, is e, mar tòrr dhaoine comasach ach man, social streap, sin mar seòrsa, tha sinn an niche a lorg. Agus tha tòrr niches ann. Tha rudan ann nach deach, nach do rinn duine sam bith fhathast. Man, bu chòir dha cuideigin, tha mise a-riamh a' smaoineachadh, bidh daoine ann a nì yoga anns a' Ghàidhlig, tha sin, 's e rud air leth, a thaobh leasachadh cànain dha na sgoiltean, sin eisimpleir air niche, ach a bhith a' smaoineachadh, man, tha sgil agam, a bheil ùidh agam agus an urrainn dhomh sin a dhèanamh sa Ghàidhlig. Tha, 's dòcha, tha e beagan pragmatic sin agus, Tha mi a' smaoineachadh gum bu chòir do dhaoine Gàidhlig ionnsachadh, no Gàidhlig a chur an àirde, 's gu bheil gràdh aca oirre, ach 's dòcha air an aon seòrsa ràmh, chanainn, bha sin, agus tha seo 's dòcha a' gabhail a-steach rud mu dheidhinn na Gàidhlig. 'S e, 's nach eil, chan eil a leithid a rud ann ri sgil anns nach eil feum. Man, useless skill. Chan eil a leithid ann. Agus 's dòcha nach fhaic thu aig an àm a tha thu ag ionnsachadh rudeigin nach eil, agus 's dòcha nach eil thu a' faicinn an luach a th' ann. Ach, man, an-dràsta, innsidh mi dhut, an-dràsta, tha mise, tha mi ag obair aig Spòrs Gàidhlig, is mar as trice 's e Iùlaich a th' annam, ach 's e còcaire, tha mise còcaireachd fad na seachdain seo, son Campa Sgìth. Agus chan e 's gun do rinn mi, cha robh riamh obair agam ann an cidsin proifeiseanta, ach bha mi riamh, man, bha mo mhàthair, nuair a bha mi òg, gam bhrosnachadh a bhith còcaireachd dhomh fhèin. Agus tha e a' còrdadh rium, agus tha mi sin dìreach thar nam bliadhnaichean a' leasachadh, agus nochd cothrom, rinn mi an toiseach an-uiridh, dìreach a bhith, ò, tha sinn feumach air còcaire. Ò, uill, nì mise e. Chan eil mi gu feum sam bith air sgitheadh. So, chan eil mi a' dol a thighinn a-mach air na leathadan, ach, agus tha sin dìreach a' còrdadh rium glan. Rudan mar sin, man, dè eile, I mean, 's dòcha feuchainn smaoineachadh air eisimpleirean. Ùidh, man, rudan man, sgilean DIY, tha iad sin, 's dòcha nach cuireadh tu air CV iad, ach tha iad cho feumail, agus can gu sònraichte ma tha thu gu bhith ag obair air do cheann fhèin, no gu bhith a' tòiseachadh gnìomhachas, man, sgilean sam bith as urrainn dhut cleachdadh, tha iad gu mòr a' cur ris an as urrainn dhut dèanamh, agus am feum a th' annad. Agus nochdaidh cothroman, man, nochdaidh cothroman, man, 's e eisimpleir an sin, mar sgil a bhith, nuair a bha mise òg, bhithinn reusanta tric, can, aig an sgoil, no nuair a bha mi nam oileanach, mar air an taigh, no air an àrd-ùrlar air bruidhinn. Agus chan e 's gu bheil duine sam bith a' faighinn am pàigheadh, mar, well, chan eil mòran air a' Ghàidhealtachd a' faighinn am pàigheadh a bhith nam fear an taighe. Ach bha na sgilean sin a bhith a' bruidhinn an uair sin, às dèidh beagan bhliadhnaichean gu math, well, riatanach dhòmhsa air an telly, nuair a nochd an cothrom sin, 's mi a' faireachdainn, tha mi comasach air seo. Sgilean a thaobh, man, dh'ionnsaich, rudan a dh'ionnsaich mi san oilthigh, a thaobh ceòl, a bhith a' clàradh ceòl, ceart gu leòr, cha dèan mi gin de sin a-nis, ach tha fhios, man, a bhith a' cleachdadh computairean agus an uair sin a bhith anns na meadhanan a-rithist, a bhith, chan eil mar clàradh ciùil agus a bhith a' clàradh rudeigin air camara cho eu-coltach. Agus, man, tha sin gam leigeil leam, man, an-dràsta a-muigh, an-dràsta a-rithist, gheibh mise shot no dhà. Chan fhaigh mi credit às a' phrògram, ach an-dràsta a-rithist, tha shot no dhà ann a thog mise. So rud mar sin, yeah, chan eil, na bi creid, is na leig le duine sam bith innse dhut gu bheil leithid a rud ann ri sgil às nach eil feum ann. Latha brèagha air choreigin, nochdaidh feum. Agus 's dòcha, tha sin caran, tha sin 's dòcha gur e rud caran Gàidhealach a tha sin, tha sin coltach ri croitear, agus tha mi eòlach gu leòr mar seo, tha, man, thèid a-steach dhan sead aca, agus tha seann, man, pàirt de dh'einnseanan agus seann bhòtannan agus rudan, agus, "Ò, aon latha bidh feum ann, aon latha bidh feum ann." Ach, deagh sheans gum bi. Deagh sheans gum bi. Tapadh leibh gu mòr, a Choinnich, bha sin dìreach sgoinneil, math inntinneach. Ò, sin e. Mòran taing a h-uile duine airson a thighinn còmhla rinn an-diugh. Tha sinn air Facebook, X no Twitter, Instagram is LinkedIn. Is 's urrainn dhuibh a dhèanamh sign up airson an newsletter bhon link no bhon website againn, www.exponarth.co.uk, gus cumail suas. Air an website, cuideachd, 's urrainn dhuibh faighinn stòrasan is clàraidhean is cuideachd an enquiry form againn an sin, ma tha sibh ag iarraidh cuideachadh agus comhairle bho na Exponarth Digital Specialists againn. Mòran taing a-rithist, a Choinnich, is mar sin leibh. Tapadh leibh. Tìoraidh an-dràsta.